kelonggaran waktu serta kepastian kepada kita. Pagi hari ini kita masih diberikan istiqomah oleh Allah di setiap Ahad yang kedua mengikuti kajian kitab Syarah Al-Hikam, cabang ilmu agama dalam bidang tasawuf, membersihkan hati, menata hati dari penyakit-penyakit hati. Mudah-mudahan pertemuan pagi hari ini diiringi oleh Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin. Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah, semoga Allah selalu membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhoi oleh Allah. Dan yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah Masjid Subul Salam yang dirahmati oleh Allah, saat ini kita menginjak pada pasal yang ke-7 yang membahas tentang masalah jangan meragukan janji Allah dalam kondisi apapun. Ingat, Allah tidak akan mengingkari janjinya. Di antara yang dijanjikan oleh Allah adalah apa yang kita minta pasti dijawab oleh Allah apabila telah memenuhi ketentuan-ketentuan yang ditetapkan oleh Allah. Meski menurut kamu hal ini seharusnya saya ini sudah dapat, tapi kok belum dapat, kok belum terjadi apa yang kita minta. Meski dalam kondisi seperti itu, kamu jangan meragukan akan kebenaran janji Allah. Karena begini, tidak semua yang diberi itu hakikatnya pemberian, dan tidak semua yang apa yang kita minta tidak datang itu penolakan. Karena substansinya begini, terkadang Allah itu tidak memberikan apa yang kita minta, dan secara bersamaan tidak memberikannya Allah kepada kita, itu hakikatnya adalah pemberian yang terbaik buat kita. Kenapa? Karena Allah itu tahu dengan kondisi kita. Sedangkan yang kita minta itu tidak sesuai dengan kita, itu bukan berarti tidak diberi, masih ditangguhkan oleh Allah. Begitu juga tidak semua orang yang diberi apa yang dia minta itu hakikatnya pemberian. Terkadang itu hakikatnya adalah penolakan untuk menghancurkan orang yang diberi. Ini yang disebut istidraj. Pemberian yang dengan pemberian itu tidak membawa dia pada kebaikan, tapi justru dari pemberian itulah menjadi titik awal kehancuran diri. Nah, ini hakikatnya kan penolak. Nah, ini kita bahas di sini pasal yang ke-7. Saya bacakan kalam hikmahnya. La yusyaktikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'udi wa in tu'yina zaman li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan linuri sariratika. La yusyaktikannaka, ojo ndadekno mamang temen ka ing sira fil wa'di ing dalem masalah janjine Gusti Allah.
Apa adamu wuqu'il mau'udi ora onone tumibane perkara kang dijanjekno Allah. Wa in tu'yina lan senajana wis den tentokno apa zamanu mongsone mau'ud. Jangan sampai menjadikan kamu ragu di dalam masalah janjinya Allah, yaitu belum datangnya, belum terjadinya apa-apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Walaupun menurut analisa kamu seharusnya yang dijanjikan Allah itu sudah tiba waktunya. Kenapa kok dilarang seperti ini? Li alla yakuna, supaya yen to ora ana apa zalika syakku mengkono-mengkono mamang iku qadhan kang ngerusakno, nyacatno fi basiratika ing dalem peninggal ati sira. Biar cahaya dalam hatimu itu hidup terang. Nah, keraguan-keraguan inilah yang membuat cahaya hati kita ini menjadi padam. Ketika cahaya hati ini padam, maka kita tidak bisa melihat mana yang benar, mana yang salah, mana yang baik, mana yang buruk. Ini untuk melihat yang seperti ini mata hati yang berperan. Nah, mata hati yang bagaimana? Mata hati yang mendapatkan cahaya dari Allah. Jadi kita ini nggak boleh ragu. Apapun yang disampaikan Allah itu pasti benar. Apapun yang menurut analisa kita itu tidak sesuai, jangan sampai membuat kamu berbalik arah menuduh Allah yang tidak-tidak. Ingat, Allah itu zat yang maha mengetahui. Allah itu zat yang maha kaya, maha berkuasa, maha mengendaki. Zat yang menciptakan kita. Dia lebih tahu daripada yang dia ciptakan. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah dia zat yang maha tahu dan kalian semua tidak tahu. Nah, di sini jadi babnya saya ulang lagi, bagaimana cara untuk bisa menghidupkan cahaya basiro kita. Jadi ingat, kita diberi dua mata. Satu mata jasmani, dua mata rohani. Mata jasmani namanya basorun. Mata rohani namanya basiro. Basor itu penglihatan dohir, ini namanya basiro, basor. Kalau hati ini punya mata juga, jasmani punya mata, rohani punya mata. Matanya gini, kalau hati basiro. Lah, mata ini tidak bisa melihat, tidak berfungsi. Walaupun motoe api, ombo, ono irenge, lek gak ono cahaya, boten saged ndelok isine dunya. Nah, niki butuh cahaya. Jret Gusti Allah nggih srengenge, Gusti Allah nggih bulan, Gusti Allah nggih lentang supaya sampeyan iso ndelok isine dunya niki. Nah, niki barang yang kasat mata, yang kasar itu pakai ini. Tapi untuk melihat barang yang halus itu pakai mata hati yang bagaimana? Yang butuh cahaya. Cahaya apa? Cahaya gaib, cahaya yang langsung dari Allah, bukan dari ciptaan Allah. Jadi kalau mata ini untuk melihat ciptaan Allah, tapi kalau mata hati untuk melihat yang menciptakan ciptaan Allah. Jadi ini untuk melihat Allah pakai basiro. Basiro yang diberikan cahaya oleh Allah. Nah, bagaimana untuk bisa menghidupkan cahaya mata hati? Nek meripat niki mboten dikeki cahaya tok, niki kudu dijogo. Ojo dileboni kopi, ojo disiramno kok spiritus, ojo dijogo. Mata ya ngono. Nek kepingin sehat ono sing madhangno mripat. Tenggene kitab An-Nawadir. Gadane Syekh Ahmad
bin Salama al-Qulyubi al-Misri niku dipun terangaken arba'atun tunawwiru al-basar. Ada 4 perkara yang bisa menerangkan mata, basar. Ada 4 perkara. Nek kepengin mripate padang, iso mecicil terang gak keliru. Nggih, ndelok bojone gak keliru, bojone ndelok telo gak keliru pohong. Nah, niki ndelok barang alam nih, ciptaan Allah itu pakai ini. Tapi kalau melihat yang menciptakan alam itu pakai untuk melihat alam Allah menciptakan cahaya yang dibuat dari ciptaannya. Tapi untuk melihat yang menciptakan alam Allah memberikan cahaya yang langsung dari sisi Allah. Nah, niki dikekno nang ngene sapa? Lah wong sing siji mboten duwe ragu kali Allah, yakin kali Gusti Allah. Baru dikek cahaya. Alek sampean ragu mamang timbul resah gelisah takut niki ado pijek mripate. Mripat ati wong kafir iku gak ro Gusti Allah. Sing pijek duduk mripate niki, tapi mripate niku tengene surat Al-Hajj ayat 46, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sesungguhnya orang-orang kafir itu bukan buta matanya, yang buta itu mata yang ada di hati, yang ada di dalam dadanya. Mereka nggak tahu, masih didudukno ya apa ae mendal. Napa mripate mboten padha kaya sampean? Sami, tapi mereka nggak tahu, nggak mau sholat, nggak mau puasa, nggak mau karena mata hatinya buta. Nggih, apa pijek? Sebabnya gak percaya kali Allah, gak yakin. Sebabnya sing dipangan ngawur, sebabnya macam-macam. Ada 4 perkara yang membuat mata kita ini terang. Ini mata zahir, mata jasma, namanya basar. 1 al-awwal an-nadharu ilal khadra. Melihat hijau-hijauan daun. Ndelok ijon-ijon. Niku sampe nek mripate blereng, sing akeh ndelok ijon niku madangno mripat. Wasani yang kedua wan-nadharu ila wajhil walidaini. Yang kedua melihat wajah kedua orang tua. Golek mulai teko kene sampean beruntung lek sing duwe wong tuwa. Siji utawa karo-karone. Sing sakno iku sing wis gak duwe wong. Delok sapa katene? Wis delok ijon-ijon ae ya. Lek sing duwe wong tuwa sampean keciciling golek mari mulih. Babano cek diarani kesurupan sampean. Nggih, ngono masjid kok mecicil ae. Sampeyan pandeng wajahe wong tuwa loro niku madang nomor 3 wasalisu an-nadharu ilal mushaf. Melihat Al-Qur'an, melihat tulisan-tulisan bahasa Arab. Qur'an iku inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Apa Al-Qur'an iku dhewe bahasa Arab. Dadi cara Arab sampeyan ku mangkane nek ngaji nggawa kitab. Apa-apa ojo bosen-bosen buka kitab, delok kitab. Kitabmu bahasa Arab. Nek gak delok Al-Qur'an. Niku mripat wong tuwek-tuwek biyen niku umur 80 sang mripate padang. Sebab sing didelok gak tau ndelok koran. Gak tau ndelok handphone sing didelok Nah sakniki mboten cuwilik niku delok handphone Quran gak tau didelok. Engko tuwek-tuwek koran tok sing diwaca. Quran gak tau. Nah niki, dadi ndelok mushaf niku madangno mripat. Yang keempat, wan nadharu ilal Ka'bah. Melihat Ka'bah Baitullah. Di muga-muga sampeyan iki rezeki kabeh sok napa tengene tanah haram. Sampeyan nek nduk kono lek sembahyang aja golek nggon sing ado lah. Nek ndelok wong Indonesia niku waduh, nek jamaah niku nang ngarepe lawang, waduh. Lho, mboten kaya mriki lho masjid untuk ngarep. Mriko lek sampean kate mlebu nang ngarep mlaku setengah kilo. Nggih. Lho niku kadang-kadang Indonesia sembahyang nang nisor, gak ketok Ka'bah. Waduh, goblok. Sampeyan nyedhek sembahyang ndelok Ka'bah niku mboten. Lek sampeyan nang Mekah sembahyang ngarepe Ka'bah niku disunahno ndelok Ka'bah. Tapi lek sembahyang nang luar Masjidil Haram niku disunahno ndingkluk ndelok tempat sujud sampai
Aja ndelok ngarep. Ndelok ngarep niku leke sampeyan sembayang nang ngarepe Kak. Misale niku mboten kesuwen, ipai mamane dikeki Kak. Lho, ya padha ae mboten saged. Nggih. Mboten saged. Niku Ka'bah sing nduk kono, niku mukjizat. Kan sampeyan nduk kono sampeyan delok terus niku meripat padang. Saya sebutkan lagi sing madang no meripat. Nggih. Niku di dalam kitab I'anatul Thalibin itu disebutkan di dalam kitab Asy-Shinwani. Dawuhe Nabiullah Khadir alaihi salam. Niku kula dudukno mripat padang, sing gratis-gratis mawon ya. Niku kula dudukno. Nggih, man qala niku Nabiullah Khadir dawuh ngeten. Man qala hina yasma'u qaulal muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ngucap marhaban nggih bi qurrati aini Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan cocok jempolan loro sampeyan. Sing kanan usapno mripat kanan, sing kiwa usapno mripat. Sapa sing kaya ngono lam yukmi walam yarmat abadan. Orang itu tidak akan terkena penyakit buta dan tidak akan terkena penyakit mata selama-lamanya. Walaupun saomah nek loro mripat nek sampean ku rutin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sampean cocok driji jempolan loro niku. Sampean usapno mripat ambek muni marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdullah. Lho niku dawuhe Nabiullah Khadir. Ada seorang wali besar Syekh Nuruddin Al-Faisi. Niku siji dina ketemu ngusap mripatnya niku. Sebelahe ana walinya, ana wong alim pisan jenenge Syekh Utsman Al-Khurasani. Ditakoni lho, sampean nggih ngono iku ana dalile ta? Nggih. Kula dipethuki Rasul. Sebelumnya saya juga seperti Anda, wahai Kiai. Saya memakai ini, kemudian saya nggak ada dalil, akhirnya saya tinggalkan. Ketika saya tinggalkan, mata saya terkena sakit dan tidak sembuh-sembuh sampai beberapa waktu. Sampai suatu ketika saya tidur, didatangi Rasulullah Sallallahu. Saya lapor, ya Rasul, mata saya sakit nggak sembuh. Kenapa? Kenapa kamu tinggal kebiasaan kamu? Kamu biasanya melakukan saat mendengar asyhadu anna Muhammadar, kamu yuqabbil, kamu cium dua ibu jarimu, kemudian kamu usapkan pada kedua mata. Ayo lakukan lagi. Kemudian saya terbangun, saya lakukan mata ini dengan langsung sembuh dan tidak pernah sakit sampai sekarang. Sampai sekarang ini saya laku, Mas. Niku meripat padang. Lah saniki sing dadekno meripat ati niki oleh cahaya terang kuwi nopo? Nah, di sini diantaranya ada tiga. Ini nek kepingin meripat hati niki padang, he opo sing meripat hati? Meripat hati ku ndelok sing gawe donya saisine. Sinten niku? Gusti. Sampeyan ndelok napa mawon niku ketok sing gawe, mboten ketok barang. Ya, niku lek fana, lek bakok bersamaan kamu melihat benda, bersamaan itu pula kamu melihat yang mencipta. Lho kok iso kaya ngoten ya? Sampeyan kula contohno. Dunya saisine iki digambarno kaya wong sing madu makrifat, nggih niku kaya bayangan. Bayangan itu ada bergantung pada benda yang menyebabkan keluarnya bayang. Tidak mungkin ada bayangan itu. Kalau ada, nggak ada benda aslinya. Oke, nggih. Nek wis kaya ngeten coba sampeyan iki ana ayang-ayang. Apakah bayangan itu jauh dari benda yang mengeluarkan bayangan? Ketika kita melihat bayangan itu secara otomatis penglihatan kita bersamaan melihat benda yang menyebabkan keluarnya bayang. Apakah itu menjadi penghalang sampai ndelok benda sing dadekno itu? Tidak. Sampai ndelok ayang-ayang sepeda motor. Napa ayang-ayang itu menghalangi kamu melihat sepeda motor itu? Kan mboten. Tapi kenapa kita nggak bisa melihat Allah? Karena kita buta.
Lah mung picek ya apa sampean ndelok ayang-ayang gak duwe mripat ndi ayangan mboten saged ketingal. Nggih, lah ati niki ya napa saged melek, sampean kudu netepi telung perkara. Niki turune Sayyid Ahmad Ibnu Athaillah Al-Arif Billah. Napa niku siji? Anda harus selalu berhusnudzon kepada Allah. Misalnya sampean donga kok gak teko-teko, Gusti kula niki pun jamaah kula iki pun ngeten, bojo kula kok mokong ae ngene. Aja kaya ngono iku ndadekno awakmu berburuk sangka kepada Allah. Hal yang seperti itu akan merusak mata hatimu. Lho lek wis mripate ati niki rusak, aduh. Mboten ketok Allah, akhire sampean ngandalno ndelok wedi karo barang sak liyane Allah. Tetap berhusnudzon kepada Allah apapun yang menimpa kita. Ini cara untuk menghidupkan cahaya mata hati. Ada 3. 1, tetap menumbuhkan rasa husnudzon, positive thinking. Apapun yang ditetapkan Allah kepada kita. Seperti ini, jangan sampai menjadikan kamu ragu terhadap janjinya Allah apabila apa yang Allah janjikan belum tiba-tiba kepada kamu. Karena yang demikian itu akan semakin membuat buta mata hati. Yang kedua, Anda harus tanamkan sifat ridho. Merasa senang dengan apapun ujian yang diberikan Allah kepada kamu. Ojo kon cacat. Ngomong sampean dikei loro, sampean kudu nrimo, alhamdulillah, alhamdulillah. Dikei sepi, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuwi dikrawu ambek bojone wis niku sing nglakokno ngono kabeh niku Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah sing gawe kowe kabeh lan Allah sing gawe napa mawon sing kowe lakok niku Allah sing ngrano. Lek sampean gak trimo ngamuk berarti padha karo gak trimo kalih Allah. Lho terus gak trimo kalih ya apa Gusti Allah kate ngekeki cahaya niku. Wong sampean wis gak seneng karo Gusti. Nah, ini satu, Anda harus tetap positive thinking, berhusnudzon kepada Allah. Yang kedua, kita harus menerima dengan lapang dada segala ujian-ujian Allah. Yang ketiga, istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah. Apa-apa niku sing jejet. Ojo ser-ser deng niki sing ngerusak mata hati. Jadi 3. Kalau mata ini kalau kandhani basor untuk melihat ciptaan-ciptaan niki ya tetep butuh nur. Duduk wong duwe mripat niku mesti iso delok. Ayo niki tak pateni lampu niki. Mripat sampean masih gaenan Eropa, gaenan Arab ombo-ombo umpamane nggih. Niki kula pateni kabeh, sampean ketok isine, omplung nika isine. Mboten ketok. Ati niki ana mripate, tapi lek gak dikei cahaya ya mboten saged mecicil. Lah, mripat iki dikei cahaya ini dibuat dari ciptaan Allah. Karena apa? Fungsinya untuk melihat ciptaan-ciptaan Allah. Mata dikei cahaya teko srengenge. Srengenge iku sing gawe Gusti kanggo apa? Delok wit-witan, delok tanduran, delok wong ngeten niki gaenane Gusti Allah. Tapi lek ati niku dikei cahaya langsung teko pangeran. Apa? Sebab iku digawe ndelok pangeran. Ngoten, nek cahaya mripat niku wau sampean goleki. Nggih, mripat sing ndadekno padang nggih. Anganane kok iki kudu dijaga. Ati yo ngono, pinteran. Sampeyan kudu njaga tetep husnudzon, tetep ridho, tetep istiqomah di dalam ketaatan. Nggih, muga-muga nggih niki kajian singkat pasal yang ke-7, jangan meragukan janjinya Allah. Allah selalu menepati janji dan cara untuk menghidupkan cahaya di dalam mata hati itu ada 3, selalu husnudzon, selalu ridho dengan apapun ujian dari Allah dan tetap istiqomah di dalam melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan. Mudah-mudahan Allah memberikan cahaya kepada kita untuk mata hati kita sehingga kita bisa melihat Allah tidak nanti di akhirat tapi saat masih di dunia. Amin Allahumma amin. Ya, mudah-mudahan kajian singkat ini menjadi ilmu yang bermanfaat barokah khususnya bagi kita sendiri umumnya buat keluarga kita dan
tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wal walidayya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan taftahu lana bi abwaabir ridha wa taysir tughliqu bi anna abwaab asy-syarri wa ta'sir takunu lana bi waliyyan nasir anta waliyyuna maulana wa ni'mal maula. Allahumma maghfiratuka awsa min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Muti ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatik wa bi fadlika amman siwak bi rahmatik. Allahumma radina billahi rabba bil islami dinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika qamarika abadan abadan. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuballighuna ila hubbik wa anta tub alaina wa taghfirana wa tarhamana wa idza aradta biqawmin fitnatan faqbidna ilaika ghairu maftun waj'al hubbaka ahabba ilaina min anfusina wa ahlina wa min al-ma'il baridi bi. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika husni. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana tasbihana wa tahlilana tabarru'ana wa khusyu'ana wa la tadrib ya wujuhana ya ilahal alamin wa khairun nasirin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna. Allahumma inna nas'aluka ridhal jannah wa na'udzu bika min sakhatika an-nar. Allahumma ja'alna bi hadzal syahri syarifil mubarak min as-suhada'il maqbulin wa la taj'alna min al-asyiya'il mardudin. Allahumma ja'al Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut bi hurmati syahr Ramadan bi rahmatika ya haqqi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alna muqimis salati wa dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya asriyah barakatiha syukril lana ya Allah wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.